Lake Akashvani Diphu. Pini neli Karbi Anglong angkang along kejui kelang aphuthaksi than pajirmi-ikji. Bharat adet along tourism ahin kachingthur mate kepaphrang anat langdamlote nihang nitur alongri heihui ta amen do-ikveklo. Lahai angbong pen Shillong, Tawang, Loktak Lake, Sikkim, Dzukou Valley, Cherrapunji, Charaideo, Kohora, Kaziranga heihui henlo joike pen mate kachethang muchot. Lasonsi ilitum alongri along ta kejui kelang adim penang an do. Laso angbong pen anong kachethang klong neli kachini anke Dikrutpi, Paklongkam along kedo, Kangthilangso Den Arong, Koka lapen Dinar Alangsun, Phelangpi pen Jirikindeng adak, Hurnatso Den Arong, Hurnatpi Den Arong, Arlong Rupat Volongkom Aji pen Havar Kimi adak, Longso Kangthu Longnit, Thai Apser mate Thai Apsir, Meghalaya kedai, Tikrum mate Umiam Alangsun Amri, Athan Kethe Anglong Amri, Putsari Alangsun Amri, Gomnosal Alangsun Amri, Dinar Alangsun Jirikindeng, Dillai Alangsun Dillai, Angjok Alangsun Chondro Athoi, Tungparbip Alangsun Rongagora, Langphe-e Alangsun Domrui, Langvoku Dillai, Dillai Alangsun Dillai, Kaipholangso Deithor, Recreation Park Diphu, Arboretum cum Craft Center Diphu, Kohora Kaziranga, Tokolangso Sangti Hidi, Inglongpo lapen Taralangso Karbi People's Hall heihui henlo. Lahai adim aningkanvang arnivang sitame monit atum kedam aning kehangpik ajok kejui dam amonit do-ikvek. Laheihui kejui kelang adim ajahak ke department mate sorkar atumsi kacheparideng mate kelang chari lapen ajahak ke adim adung arai kedo barim atumsi isi abitung seng pensi kelang chari lapu ta do. Langdam-iklote department pen kacheparideng Langsun pen Anpar Recreation Park, Arboretum Garden lapen ajahak Botanical Garden along pen anpar ke nahok sitame pater-ikpikpik si thek-iklongji. Kejui kelang mate park amokha arlo ke keter ahormu kevar-i ahormu dustbin kebikrai ajok lapu-an aketer thek-iklongle. Bonta langdamlote Taralangso Karbi People's Hall ke jutang aklam mate jutang apurulo. Bonsitame labangso adim kejui-ikmepik ajok aning hang-ikpik kejui dam-ikji aphan. Labangso ajok kejumnei bang 20 lapen ke-ongnei bang 50 pen bang 100 an jongponme. Ladak kejui aphan kevangvek apor kapedamtap aphan ove kachingki amo kachepavangve asai mate hor kejun meklangno duma kemong heihui aphansi kevangvang pu jongdam-ikme. Penang an aningkan aphrang labangso adim kethirthip apai kave-iklang ajok hor abong bong 5 pen bong 20 an longlong lapen ove kachingki kevang atum sanchom 5 pen 10 an an do. Sita non amat labangso adim kethirthip apai ingpaitang-iklo, lason thakthaksi ladak ke department pen le kedeng kali. Karbi Cultural Society atum ko-an ma kachelangdun thek chotlo. Sitame non abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen chelangsi labangso adim langchari-ikbomlo. Laso ajok penang an adim ke polythene hor abong lang abongsi varthip titi saide. Aphrang phrang ningkan phli pho aphrang ke chelangnodak titi asai nangkachoklem sitame do-iklo. Sita laso abangke nonke ing-ar-iklo. Bonta nangkejuitap abangke nonsi ke-ong-iklo. Hor nangkejun pen chelangnodak kali pusita kejui pangtar kevang abangke bat-ikpik binonglo. Laso ajok ke-ongdung adim ke jutang aklam kali plastic polythene si koichopo chelangnodak an an do. Lapen thu helipad dolo pu pen ke hadak ta hor abong kangthutap pen chenglok chips ahom plastic pensi paterthip titi saidelo. Non langdam-ik sinang langsun alam. Karbi Anglong along ke-ongdung alangsun sitame kelang-ikme sensan ajok aningkanvang ta kaike monit do-ikpikpik kejui kelang atum. Ke-ongdung alangsun ke forest lapen tourism atumsi langpon-iklo tema. Bonsita kecho kejun adim kebi-ikvet kali ajok hor ok an pen chenglok kaprek kaprek kecho kejun ahormu sitame aning hang alingsi chodam jundampo, hadak amatsi pater kangpo. Hor asisa ta langroi along, langroi akung, arlong ajo si pati ruiraipo mate varte kangpo. Ajahak atum ke panghang kangpo, ajahak ke kejui dam atum dong-ak donglut ta dodo lapen amo kachepavangve atum ta panghang te kangpo. Laso ajok hor abongsi koiruirai titi lapen achet koichopo, kejui dam thek-iklonglote ekengpak kachebidam-ikji ta e-ok chunghur an an do. Lapusonsi kecho ahormu ahom sitame kedam aling cheponkripo, aphi hadak amat chopo, varkangthappo, pater kangrong titi ajok kejui kelang adim chelangnodaksi dodo. Ke-ongdung lo kacharli kethek sersar atum punon, kethekthe atum punon, rongsopi kedo atum punon, rong atok kedo atum punon, kecho kejun ahormu ahom lapen abong sita kongtelong mate gari motor pen dambompo sita, akeng penle dambompo sita, kecho iktang pen aninghang alingsi pangjar tekangphit titisi ke-ong. Lapusonsi Langsun along pen chenglok ke-ongdung kejui kelang adim ta lapusi pater tekang-et titi. Rong atok ajo monit atum ke lo kacharli kedo o vangve ajok pulo, bonta rongsopi mate town city ajo kedo atum ta lapusi aninghang alingsi ajat asonle chojunpo sita, kechotang pen aninghang alingsi kevar kapangjar tekangkang pulote lo kacharli kethek pu kopi ale dolang pusi charju meme. Athema lahai lo kacharli kedo pupu atum lapen akethe kethe avoreng keklem amonit atumsi tovar ajo kecho kejun ahormu ahom abong heihui var tekangpo, pache tekangthip titisi ketheklong ke-ong. Tangte lapuson atumle lapuson pangcheng ikrong pulote lahai akejui kelang adim kopilo kacheplang ikpo, charju meme. Bang bang adim ko-an lone kachepangthir lapen akangthirjir kapedo verji aphan ko-an lone hadak amonit atum hijan angbong kachethan ilitum amonit atum kacharlidun nangji akenangsot binong. Kejui adang thepi ajo ta lapusi pater kangthip titi lapen Langsun kelang dam pura lang chingluji pu matha pen damlote langroi akung arlong ajo ke hor abong tiruirai mate asisa chet dopik theklonglote kesunji ta ok chunghur an an do, lake jok atum ta chere nangju titi dovek. Penang an adim ke lapuson choklemri pule pudun ta ephan ethak parpik titi lapen ajahak atum ke e-arju dorde. Lapuson kacharju dorde, kacharju seroi thekthe, kachingki kachethan, kachedonde ajok nahok kejui kelang adim ta kepater adimsi paman rong asonsi manbomlo non apor. Lasi aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council, Tourism lapen Forest Department atum laheihui kejui kelang adim kepater longledetji abidisi pi pame nangji lapen sai dengvek nangji. Along tin ta kethirthip a-dustbin semarsi piponthip nangji. Lason thakthaksi anuttin abangphu bangphi sitame lapuson kelang meme adim kosonsi kepatertedet pen ingthirjir kepado ik thekji ma arpu che-en ik repsi chepangthir chepaklar ikver nangji. Kejui kelang dam aling ta chepangthir kangsi chokangvet junkangvet nangji. Lasi department atum kapatirpi adim punon, kapatirpipe adim punon, kecho kejun adim elongsi sikvet nangji. Ladak pen kaprek adim ke pacho pajun damtap longledet nangji. Kaprek adim kecho kejun ahormu pon pulote khangdun chek si kecho kejun kesik adimsi pacho pajun ik nangji. Aphisi neli kipu kangtung ke lapu ik henlo. Ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum, Forest, Tourism Department lapen rat do-an sitame arpu dorep pu chematha ik pen, ahok kejui kelang adim pu pinchong ik pen, pater ik era pangthirjir penle pado ik nang. Non ason nahok alangsun along pusitame paterthip ke kejui kelang adim ta phalangno daksi thengpi thengphrang lapen varmon mate environment si phalangno rong ke kejui kelang adim ta kapachethang ale avedetlo. Lasi non kedo-an adim ta pater ik rong saide pangthirjir thekthe. Lake angton varmon mate environment aphansi phalangno ik rong binonglo. Kevangjilang apor ilitum lahai adim kahingno asai choklem ik era lapen pater ik era ansose pangthirjir pado pen kapalir singver ra ansose nongnam pachethang ik horlonang. Kardom.